Yn y fideo hwn, rydym yn mynd i ddangos i chi sut i'w rhedeg, beth i gadw llygad amdano a sut i'w wneud yn haws neu'n galetach. I rhedeg, mae angen i chi barhau i edrych ymlaen. Defnyddio breichiau gyferbyn i goes, plygu'r pen lun gan ei symud yn ôl ac yn ymlaen, a rhedeg ar bili eich trad. Efallai y byddwch yn gweld plentyn yn defnyddio'r un fraich ar yr un goes, a nogwch nhw i ddefnyddio'ch braich sydd gyferbyn i goes. Mwyn ei gwneud hi'n haws, ceisiwch rhedeg yn yr un unfan gan ganolbwyntio ar y fraich ar y goes gyferbyn a gyrru'ch breichiau ymlaen ac yn ôl. I'w gwneud hi'n anoddach, rhedwch gyfeiriad newidiol. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau?